Halo semuanya, kembali lagi dengan saya Hendry BS. Dan dalam video kali ini saya mau sedikit mereview sepeda baru saya. Sebenarnya bukan baru, hanya baru di saya, tapi barangnya second sih sebetulnya. Dan ini salah satu sepeda yang sangat jarang ditemukan, yaitu sepeda pure trail. Nah, inilah sepeda pure trail atau sepeda trail kompetisi ya. Ini sepeda ukuran ban 24, pure trail 24 ya. Ini sebenarnya jarang sih untuk ukuran 24 karena kebanyakan ukurannya 20 sama 26. Dan ini sepeda saya dapatkan itu dari teman-teman trail ya, se-Indonesia. Enggak se-Indonesia sih. Dari Jakarta, dari Bekasi, dari Malang juga. Oke, untuk mungkin ini saya sedikit back check ya. Untuk framenya ini dari mereknya Rockman. Terus ini ukuran 24 dan bahannya alloy. Untuk forknya saya pakai ini, mereknya saya nggak tahu, ini juga dari teman. Ini sudah dicopotnya pakai model ini, saya modif jadi female axle, artinya pakai strammer. Dan ya untuk detailannya sih, untuk depannya pakai disc brake tapi mekanik, belakang juga pakai mekanik, brake levernya Tektro, V-brake pakai Shimano. Nah, ini walaupun mekanik tapi cengkramannya lumayan mencengkram. Kemudian untuk bannya ini yang belakang cukup besar, ukurannya 24 kali 2,4. Nah, ini pakai Maxxis Holy Roller. Nah, ini bannya ini tipenya sih street ini, cuman ini ya nggak apa-apa pakai buat pure trail. Kemudian di bagian rinsnya ini yang keren, ada lubang-lubangnya dan ini cukup lebar. Kemudian yang depan juga sama, cuman lebih lebar yang belakang. Nah, kemudian ini yang keren itu di bagian hubnya, dia pakai fix gear, jadi yang pakai free wheelnya itu ada di depan. Nah, jadi ini yang bikin keren, bikin unik ya, sepeda trail itu posisinya di depan, posisi free wheelnya. Ini sih setahu saya karena dipakai buat pedal kick ya, jadi banyak pedaling ke arah belakang. Jadi untuk menyesuaikan posisi rear wheel hub, kebanyakan itu pedaling ke belakangnya itu lebih banyak untuk menyesuaikan pedal stroke ya. Jadinya dibikin free wheelnya di depan, jadi ketika dipedal ke belakang itu dia nggak rantai nggak bergerak, jadi mengurangi resiko rantai lepas ya. Tapi sejauh ini sih selalu aman walaupun di belakang. Oke, ini mau saya coba test ride. Saya nggak sendirian, saya ditemani sama Mas Bagus. Halo Mas, kita akan mencoba test ride di spot ini, spot biasa saya latihan. Oke, langsung saja.
Oke, itulah tadi test ride pakai sepeda Pure Trail ini. Ya, kalau saya rasakan ini buat teknik-teknik yang pakai rear wheel hop itu enak banget. Jadi tadi nyoba side hop di spot di sebelah sana. Biasanya pakai street trail saya kesulitan, ternyata pakai ini hanya beberapa percobaan udah berhasil. Ya feelingnya memang pure trail ya, jadi cocok. Cuman ini yang perlu diganti itu pedalnya ini, karena pedal aluminium model standar sepeda. Jadi ya ini korbannya tadi. Aduh. Ya nanti PR-nya harus ganti itu. Dan ya mungkin cukup sampai di sini dulu untuk video kali ini. Ya lumayan untuk test ride awal. Ya nanti akan saya coba cari spot lagi. Tadi mau coba pedal up tapi entah feelingnya belum ada, karena tadi juga pas habis crash tadi, jadi nggak berani. Oke Mas Bagus, terima kasih sudah menemani, dan sampai di sini dulu untuk video kali ini. Sampai ketemu lagi dan sampai jumpa.